รรหากลวิธีใหม่ๆ มาหลอกล่อและโน้มน้าวผู้คนให้ตกเป็นเหยื่ออยู่เสมอ ดังนั้นต้องหมั่นติดตามข่าวสารและพึงระลึกไว้เสมอว่า บริษัทองค์กรและหน่วยงานที่น่าเชื่อถือต่างๆ โดยเฉพาะสถาบันการเงินและหน่วยงานราชการ จะไม่ขอข้อมูลเชิงลึกหรือให้ลูกค้าทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่กดลิงก์ ไม่รีบโอน ไม่ให้ข้อมูล ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ แม่เลี้ยง แม่เลี้ยง เฮามีเรื่องจะปรึกษา ใบอนุญาตเฮาหมดอายุ เฮาไปต่อก็ได้ก้าหา มันเป๋นหยังเก่าก้า เฮาตึงบ่ได้ไปไหน เฮาอยู่ก้าในไฮ่ในสวนลู บ่ได้ บ่ได้ จะใดก็ต้องต่อใบอนุญาตหื้อถูกต้องต๋ามกฎหมายไทยเน่อ จายฮู้ก่อว่าแรงงานต่างด้าวตี้ขึ้นทะเบียนถูกต้องต๋ามกฎหมาย นอกจากจะเยียะก๋านได้อย่างสบายอกสบายใจ๋ บ่ต้องหลบๆ ซ่อนๆ แล้ว ยังจะได้ฮับความคุ้มครองจากรัฐ แล้วก็ยังจะได้ฮับสวัสดิการ และก็สิทธิประโยชน์แรงงานต่างด้าวจากสำนักงานประกันสังคม คุ้มครองเจ็ดอย่างตวยกั๋น บ่ว่าจะประสบอันตรายเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดลูก แข้งหักขาห้าน เยียะก๋านบ่ได้ ต๋าย สงเคราะห์ลูก เฒ่าก็ว่าว่างงาน แล้วจายฮู้ก่อว่าถ้าจ้างแรงงานต่างด้าวบ่มีใบอนุญาตทำงาน แม่เลี้ยงก็จะมีความผิดไปตวยเน่อ ว่าแต่ว่าดี โตคดเข้ามาใก้ๆ แม่เลี้ยงเหรอ นวดแข้งนวดขาหื้อแม่เลี้ยงสักหน่อยบ่ เฮาจะไปเยียะก๋านละ เฮาบ่อยู่ละ เฮาจะไปในสวนละ เฮาจะไปก่อนเน่อ แรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายปลอดภัยการค้ามนุษย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ การล่อลวง บังคับ ขู่เข็ญ กักขัง ผู้หญิงหรือเด็ก เพื่อการค้าประเวณี ใช้แรงงานเยี่ยงทาส หรือเป็นขอทาน ล้วนแต่เข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ พบเห็นเบาะแสการกระทำผิดค้ามนุษย์ แจ้งสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงมหาดไทย และมูลนิธิ World Childhood Foundation ในสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน Ntawm nuav, xov tooj cua xaa suab huv teb chaws Thaib ntawm lub xeev Tseeb Maim. Lub caij has lug Moob, ib nub peb has ob zag, yaav xawv ntxuv peb has thaum sij hawm txwb teev txug 6 teev, yaav tsaus ntuj peb has thaum sij hawm 17 teev txug 18 teev. Tshaaj tawm ntawm saab AM qeb 1476 kilohertz. Ntawm nuav moog yog peb lug Moob suav dlawg soj qaab noog tau. tsaug nim tawm tag lub me mus lawm ntuj, ntshiab ho yuav luag loog tub ho, nim yaig ho ntuj teb ntuj yuav luag loog tub ho, cas luag nim muaj niam lawm muaj txiv, ntshai ib xyoo niam tij lawm los loog rov los txog, luag loog niam lawm loog txiv, niam tshav lub koob lawm los rau lub moo rau luag tub mus noj tsiab lawm tuaj los 30, kuv me niam loog ntxhais niam tsis muaj niam lawm muaj txiv, ib xyoo niam tij lawm los loog rov los txog, ntuj teb lawm tuaj ntsiag moo qaug, ntshai kuv me niam loog ntxhais tus me txiaj ntsim kua muag niam poob li nthav lub me lawm ntuj, ntshiab nim tawm plaws rau lub lawm ntuj, tsaug yuav luag loog tub ho, nim yaig ho ntuj teb ntuj yuav luag loog tub ho, cas sim neej no yog kuv me niam loog ntxhais niam xav li lawm los tias tsis tawm rooj los niam nyob lub me ntuj, ntshiab nim tawm tag lub lawm ntuj, tsaug ntuj teb lawm tuaj ntsiag moo qaug, kuv me niam loog ntxhais niam tawm rooj tuaj xib plaws, rab me teb tuaj rooj ntug no pom mab lawm suab lub tom tuaj lub peg, nim vau lawm tes mus xib deb, nim xav li lawm los tias nim tsis zoo noog zoo tsav lawm los tsis tau chaw poob, nim tsa cim ncaus pag suab saub, niam los zoo noog zoo tsav los cas kuv niam loog ntxhais niam tsis yog luag ib leeg txoog lawm nkaus los zoo muaj ces luag niam ua cuav lawm zus, yog tsis paub tas kuv loog niam lawm loog txiv, cas hlab lawm los ceg nco hnub tab txhoov puag thaum ub npe yuav luag loog tub ho, nim yaig ho ntuj teb ntuj yuav luag loog tub ho, cas kuv me niam loog ntxhais niam xav li lawm los tias ntshai niam tsis tawm rooj los niam nyob lub me ntuj, tsaug nim tawm plaws rau lub lawm ntuj, ntshiab ntuj teb lawm ntuj ntsiag moo liab, ntshai nim tawm rooj plaws nim ntsiag pom mab lawm yawm suab rab me teb tuaj rooj ntug no, lub me lawm tom tuaj lub peg, ntshai nim vau lawm tes me xib dai, kuv me niam loog ntxhais niam xav li lawm los tias niam tsis zoo noog zoo tsav lawm los tsis tau chaw poob, nim tsa cim ncaus pag suab saub, niam los zoo noog zoo tsav los cas kuv niam loog ntxhais niam tsis yog luag ib leeg txoog lawm nkaus los zoo muaj, ntshai luag nim ua cuav lawm zus, yog nim tsis paub tas kuv loog niam lawm loog txiv, cas hlab lawm los ceg nco hnub tab lawm txhoov puag thaum ub npe lawm los hu li cas yuav luag loog tub ho, nim yaig ho ntuj teb ntuj yuav luag loog tub ho, cas lub me lawm dej teeb lub lwg, lub lwg nim yam teb lawm tsum tshaw rau daim me lawm nploos hmab, kuv me niam loog ntxhais niam ua yim me lawm noog saub soo, niam tu siab lawm yus ywm tias ntshai rab me teb tuaj rooj ntug no niam tsis muaj neeg lawm muaj tsaig, niam muaj lawm ib hnub twg loog tub loog roog niam hlub tsis lawm luag twg os, ntshai lawm tus rwg tsam loog tub loog roog niam ua tus me ntses dub los muag doog, niam tso kuv me niam loog ntxhais lub lag ntuj tuaj sib nti tsis tau qhov chaw mus lawm ntos kab yuav luag loog tub. nim yeej os ntuj tib ntuj yuav luag los tub, cas lub me lawm des teeb lub lwg, lub lwg nim yam teb nyob lawm tsum tshais rau daim nploos ces ntshai kuv me niam laus ntxhais niam tu siab lawm yus ywm tiag rab me teb tuaj roos ntug no niam tsis muaj neeg lawm muaj tsab tsam leej tub lawm leej rooj hlub tsis lawm luag twg leej tub lawm leej rooj tsis hlub niam ua tus lawm ntses dub los muag doog niam tso kuv me niam laus ntxhais lub me lawm ntuj tuaj sib nti tsis tau qhov chaw mus lawm nto kev yuav luag los tub, nim yeej os ntuj tib ntuj yuav luag los tub, cas kuv me niam laus ntxhais niam xav li lawm zog tiag rab me teb tuaj roos ntug no niam tsis muaj neeg muaj tsab rov los lawm npam tiag niam ntshai lawm tus rwg tsam muaj ib hnub twg leej tub lawm leej rooj nim ua tus me ntses dub lawm tuaj lawm muag doog tsam tes tub lawm tes kis li muab nkaus txwb los ua me dab tub lawm cas ho luag lawm leej tub, cas kuv me niam laus ntxhais niam ntshai lawm tus rwg tiag rab me teb tuaj roos ntug no niam tsis muaj neeg lawm muaj tsab los nres ntshai muaj lawm ib hnub twg tsam leej tub leej rooj niam ua tus me ntses dub los muag doog ces tes tub lawm tes kis li yuav muab tag nkaus xwb mus ua niam dab lawm tuaj los tub ces ntshai niam tsab tu siab nyob lawm luag no yuav luag los tub. Ntu nuav fuab cua tsi zoo le. Cov paaj fuab ab oo PM 2.5 ntau heev, ua paa tsi taug le. Yog kawg los mas, yog peb tseem cia zoo le nuav, yuav ua rua muaj teeb meem rua suav dlawg hab cov tub tshaam teb chaws lub cev tau. Tsi taag le ntawd, xes thas kis tsi zoo hab. Es peb yuav sib paab dlaws teeb meem le caag? Yooj yooj yim xwb, lug pib rua ntawm yug tug kheej, txhob hlawv tej nplooj qhuav tej qha yam, lug hloov pauv kev ua laj ua teb txhob hlawv, lug swv kev thaim nphau teb, muab tej nplooj qhuav lug ua chiv coj lug swv, sib paab tiv thaiv suav tawg. Yog pum muaj kev hlawv, has rua cov num tswv coj naj thij moog sib paab tua, hab sib paab cog xyoob ntoo ua kuam fuab cua zoo, ces cov tub tshaam teb chaws yuav tuaj tshaam coob dlua qub. Yog suav dlawg sib paab le nuav, fuab cua yeej yuav zoo tuaj. Yog kawg, lug sib paab ua kuam fuab cua zoo rua neeg Thaib hab cov tub tshaam teb chaws. Kev txhawj txug lug ntawm สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์ Tshuaj muaj yees rhuav zej zog thiab teb chaws. Zej zog nyob tsi muaj plaub muaj ntug, teb chaws nyob kaaj sab lug. Tub ki nyob luag ntxhwb ntxhi, mas tsoom neeg Thaib sawv daws los sib koom tes tiv thaiv tshuaj muaj yees. Kev txhawj txug lug ntawm lub xeev Tseej Maim. Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, txhua hnub vas phwj has xab npos dis hnub tim 20 xyaa lub 3 hlis ntuj xyoo 2568, mas hnub nuav kuj ncaaj txuas hli nqeg 29, tug tsa kws kaav hnub nuav yog yaaj, huab pib kig yog ncaaj txuas hli nqeg 30, tug tsa kws kaav pib kig yog lab, xyoo nuav yog ncaaj txuas naab xyoo. Mas ntawm nuav kuv Npauj Nyag xeem Haam zoo sab rov qaab coj nrug xov tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tseej Maim tuaj ntsib ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg. Ua ntej nuav ces yuav thov ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws mej nkaag lug saib hab nkaag lug noog nyob rua huv page Facebook, mas thov kom mej paab kom like kom share ib leeg ib share pub rua page Xav Ua Tho AM 1476 kilohertz. Mas kuv ua tsaug ntau rua mej suav dlawg kws mej paab txhawb nqaa xov tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tseej Maim os. Es tsaus ntuj nuav ces kuv kuj vaam hab ca sab has tas mej suav dlawg yuav lug nrug kuv nyob ua phooj ywg thaum 2 moog txug txuas thaum xaus. Ua ntej nuav ces kuv tuaj muab ib zaaj lug txaj kws yog Maiv Kaus, zaaj lug txaj kws muaj lub npe has tas Kua Muag Poob Txua Xyoo Tshab coj lug tso rua suav dlawg tau noog koom kev lom zem taag lawm. Mas txuas ntxiv nuav ces yuav lug muab ib tsaab xuv xwm kws has txug ntawm cov kev hloov pauv ntawm cov tsev tshuaj lossis yog cov tsev khu mob ntawm สิทธิ์ประกันสังคม xyoo 2568 coj lug thaam qha rua suav dlawg tau paub os. Nyob rua ntawm naag xauv, thov txim hom, nyob rua ntawm naag Mas Ras Xiv Cais Raas Xiv hom nwg yog เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม tau tawm tuaj nthuav tawm has tas cov nam txiv kwv tij neej tsaa tug tuab neeg twg kws siv ประกันสังคม มาตรา 33 hab มาตรา 39 mas muaj peev xwm kws has tseem tsi tau hloov pauv tsev khu mob hom mas muaj peev xwm kws yuav hloov pauv tsev khu mob tau nuav. Yog has tas mej has tseem xaav hloov pauv cov tsev khu mob mas muaj peev xwm hloov pauv tau nyob rua xyoo 2568 nuav. Mas puab yuav hloov pauv hom cov kev hloov pauv tsev khu mob ntawm สิทธิ์ประกันสังคม mas puab yuav pub txuag hloov pauv nub tim 1 lub 1 hlis ntuj txug txuas nub tim 31 lub 3 hlis ntuj nyob txuas txhua txhua xyoo xwb nuav. Mas nub nuav tub yog nub tim 20 xyaa lub 3 hlis ntuj lawm, txhua kwv yees ntawm plaub nub txuas suav dlawg tau moog hloov pauv tsev khu mob nyob txuas ntawm cov สิทธิ์ประกันสังคม xwb os. Yog has tas leej twg npaaj sab has tas xyoo nuav yuav hloov pauv tsev khu mob ntawm cov, yog leej twg yog สิทธิ์ประกันสังคม hom es xaav has tas yuav hloov pauv tsev khu mob mas yuav tsum tau maaj maaj moog hloov lawm os, vim yog has tas txhua sij hawm txuas koj yog plaub nub lawm xwb. Mas cov nom tswv puab has tas muaj peev xwm moog hloov pauv txawm le txuj hauv kev kws kuv thaam nuav, muaj plaub txuj hauv kev txuas koj moog hloov pauv cov tsev khu mob hom. Ib yog muaj peev xwm kws hloov pauv ntawm tug website www.sso.go.th. Ob yog moog hloov pauv tau txuas ntawm tug application SSO Plus tau os. Peb yog hloov pauv tau txuas ntawm tug Line OA สำนักงานประกันสังคม os. Qhov tom qaab kawg lossis yog qhov thib plaub kws muaj peev xwm moog hloov pauv yog moog ยื่นแบบ txuas ntawm lub สำนักงานประกันสังคม ntawm tuam ceeb กรุงเทพ hab txuas txhua txhua lub xeev hom has tas yog has tas koj nyob txuas lub xeev twg mas moog hloov pauv tau txuas ntawm สำนักงานประกันสังคม ntawm lub xeev ntawd tau os, thoob plawg huv teb chaws Thaib le os. Tsi taag le nuav xwb, muaj peev xwm kws yuav moog saib cov npe tsev khu mob tau txuas ntawm tug website sso.go.th tau hab muaj peev xwm nug tau txuas ntawm tug สายด่วน 1506. Mas xyoo nuav has tseem tshuav plaub nub txuas koj moog hloov pauv cov tsev khu mob hom yog has tas koj npaaj xab has tas yuav hloov pauv nyob txuas xyoo nuav mas xyoo nuav yog txug tshuav plaub nub txuas hloov pauv lawm xwb es maj maj moog hloov pauv hom ces kuv coj lug thaam qha txuas nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg tau paub le nuav. Es txuas ntxiv nuav ces yuav lug muab cov ib zaaj kev lom zem txuas suav dlawg tau noog koom kev lom zem ua ke txuas ntxiv. Nyob txuas ntawm zaaj nuav yog kuv yuav muab FBI ib zaaj kev lom zem kws lub npe has tas plaub xyoo dlhau lug yuav muab zaaj nuav coj lug tso txuas suav dlawg tau noog koom kev lom zem ua ke. ua neeg thiab txoj kev sib hlub, lam zoo li yog yus tau ib txoj kev. Ces kuv yuav tig rov qab mus pib dua tsiab, puag pem ncauj kev tuaj dua ib zaug. Yuav tig tau wb txoj kev hlub rov mus ua puag thaum ub, ntshe kuv yuav tsis tso koj mus rau luag. Txawm tias yuav nyuaj npaum li cas, yuav hla thiab peem kom dhau, yuav ua kom tau koj los ua kuv tug. Luag tej laus hais tias tawm tsaus tsis pom tom ntej, txoj kev ua neeg ces tsaus ntuj nti ntawm tag. Es kuv thiaj li yuam kev los deb ua luaj li no, nrhiav tsis tau kev tawm ntawm txoj kev nco koj. Yog tig tau wb lub sij hawm rov mus dua ib zaug ntxiv, ntshe kuv yuav tsis tso koj mus rau luag. Txawm tias yuav nyuaj npaum li cas, yuav hla thiab peem kom dhau, yuav ua kom tau koj los nrog kuv nyob. Yog tig tau wb lub sij hawm rov mus dua ib zaug ntxiv, ntshe kuv yuav tsis tso koj mus rau luag. Txawm tias yuav nyuaj npaum li cas, yuav hla thiab peem kom Lub xeev Tseeb Maim thov kev koom tes xuav dlawg, txhob hlawv lug swb paab cuam tiv thaiv paaj fuab ab oos hab cov fuab cua kws tsw zoo lug ntawm kev hlawv, xws le hlawv hav zoov, hlawv nplooj qhua, hlawv laj hlawv teb, vim yog cov num tswv puab muaj maj raj kas tswv tsw pub kuas muaj kev hlawv. Txwj nub tim 1 lub 1 hlis ntuj xyoo 1668 moog txug nub tim 10 txwb lub 7 hlis ntuj xyoo 1668 nuav. Yog leej twg kws yuav hlawv, yuav tsum tau loo tha bias thov kev kheev lug ntawm cov num tswv puab phas rab npaum fais dis ua ntej. Yog leej twg tsw noog lug tseem hlawv, yuav muaj lub tswm tsaug kaw hab nplua tsw dlhau le ntawm 2500 npam, lossis tej thaum kuj yuav kaw hab nplua twb swm. Lub xeev Tseeb Maim txhawb kev swv technology lug paab cuam txua ntawm tej qha yam hab tej nplooj qhua lug tiv thaiv tsw pub kuas muaj kev hlawv moog txuas ntxwv yaav tom ntej, hab tsw taag le ntawd yuav ua txuas muaj cov fuab cua zoo moog taag ib txhis. Yog pum has tas muaj leej twg kws nyiag hlawv muaj peev xwm kom tau txua ntawm cov num tswv, txua tug npawb xuv tooj 073-112-808 lossis 191 ntaus tau txhua txhua lub sij hawm 24 xuab moos. Mas txuas ntxiv nuav ces kuv yuav rov qaab lug muab ib txeeb xuv xwm coj lug thaam qha rua suav dlawg tau paub. Mas txeeb xuv xwm nuav yog yuav has txug ntawm cov paaj fuab ab oo PM 2.5 nyob rua nub nua thaum lub sij hawm 9 teev hom. Mas muaj 10 qhov chaw kws nyob rua ntawm lub xeev Tsheej Mais kws muaj cov nqi qhaj fum PM 2.5 los sis yog cov paaj fuab ab oo ntau tshaaj plawg no. Mas nyob rua nub tim 20 xyaa thaum lub sij hawm 9 teev nyob rua ntawm lub โรงพยาบาลส่งเสริมตำบล ntawm บ้านปางมะยาว ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว cov paaj fuab ab oo nyob kwv yees le ntawm 517 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร. Nyob rua ntawm โรงพยาบาลส่งเสริมตำบล บ้านอรุโณทัย อำเภอเชียงดาว nyob rua ntawm 350 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร os. Nyob rua ntawm lub zog บ้านแม่ปัง ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว nyob kwv yees le ntawm 311 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร. Nyob rua ntawm lub tsev kawm ntawv โรงเรียนบ้านออน อำเภอแม่ออน nyob kwv yees le ntawm 225 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร os. Nyob rua ntawm โรงพยาบาลแม่อาย ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย nyob kwv yees le ntawm 219 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร. Txaus yog nyob rua ntawm อาคารศูนย์การแพทย์เทศบาลตำบลสันนาเม็ง อำเภอสันทราย hom, mas nyob kwv yees le ntawm 211 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร os. Nyob rua ntawm lub tsev ntawv, thov txim hom, lub tsev โรงพยาบาลส่งเสริมตำบล บ้านปางเฟือง อำเภอเชียงดาว hom, mas nyob kwv yees le ntawm 208 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร. Nyob rua ntawm lub tsev kawm ntawv โรงเรียนบ้านปางเฟือง อำเภอเชียงดาว nyob kwv yees le ntawm 205 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร. Nyob rua ntawm โรงพยาบาลพร้าว ตำบลเวียง อำเภอพร้าว nyob kwv yees le ntawm 180 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร. Huas qhov chaw tom qaab kawg nuav yog nyob rua ntawm โรงพยาบาลแม่ตื้น อำเภอแม่ตื้น ตำบลแม่ตื้น อำเภออมก๋อย hom, mas nyob kwv yees le ntawm 180 องศา thov txim hom, 180 microgram ต่อลูกบาศก์เมตร os. Mas pum tau has tas ob nub nua nyob rua huv lub xeev Tsheej Mais mas cov nqi qhaj fum PM 2.5 paaj fuab ab oo nuav nws kuj has tseem sab sab kawg le. Mas yog has tas cov nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg yuav tawm moog ua laj ua teb ua dlaag num rua tom teb tshaav puam mas yuav tsum tau siv dlaim ntaub npug qhov ntswg kws puab hu ua N95 los sis yog cov ntaub npug qhov ntswg kws muaj มาตรฐาน hom. Xam le tiv thaiv tau cov paaj fuab ab oo PM 2.5 kws yuav nkaag moog rua huv yug lub cev es moog ua rua kom yug muaj kaab mob ntau ntau yaam nyob rua huv yug lub cev hab os. Mas suav dlawg txhob hnov qaab siv cov ntaub npug qhov ntswg ua ntej yuav tawm moog ua dlaag num rua tom tej os. Ces kuj coj lug thaam qha rua suav dlawg tau paub le nuav. Es txuas ntxiv nuav hom ces kuj ho yuav lug muab cov fuab cua dleb naag coj lug thaam rua suav dlawg tau paub txuas ntxiv. Nub nua cov nom tswv puab has tas cov fuab cua kub hab lub ntuj yuav ntxhoo nyob txuas thaum ntsuab nub, es feem ntau es cov fuab cua txag nyob kwv yees le ntawm 18 txug 24 องศาเซลเซียส, fuab cua kub nyob kwv yees le ntawm 36 txug 40 องศาเซลเซียส, yuav muaj cua ntsawj kwv yees le ntawm 5 txug 15 ki lus mev tom cuaj moos. Nyob txuas nub tim 20 xyaa txug 29 lub peb hlis ntuj nuav, cov fuab cua kub hab lub ntuj yuav ntxhoo nyob txuas thaum ntsuab nub, hab yuav muaj naag kwv yees le ntawm 10 txug 20 feem pua huv phaab peg toj ntawm Thaib dlej aav, yuav muaj cua hlub hab yuav muaj hab feem ntau hom, feem ntau mas naag feem ntau mas yuav muaj neeg nyob txua hnub tim 29 nuav mas kuj coj lug tham qha txua xuav dlawg tau paub li nuav. Es nyob txua ntawm xuv tooj cua ntawm nuav nub nua tshaav ntuj kub kub kawg li hos es nyob txua ntawm mej zej zog ne, fuab cua zoo li caag lawm, paaj fuab ab oo puas ntau hab sau ntawv tuaj koom kev lom zem tau txua ntawm xuv tooj cua ntawm nuav os. Los sis yog ntaus xuv tooj tuaj koom kev lom zem tau txua ntawm tug npawb xuv tooj 053276007 tau os. Es txua ntxiv nuav ces kuv yuav rov qaab lug tso ib zaaj kev lom zem txua xuav dlawg tau noog koom kev lom zem ua ke txua ntxiv. Nyob txua ntawm zaaj nuav yog thov tuaj ntawm ib tug phooj ywg mas koj kuj tau sau ntawv tuaj, koj siv lub npe Facebook hu ua Qhua Yaam Thawj Toob Caw Nab Mas Phrai no hos mas koj sau ntawv tuaj has tas, nyob zoo os phij DJ, koj xaav noog zaaj kws has tas pom koj neej zoo lawm no mas kuv moog ntshav ces kuv ntshav tsi pum zoo yaam le kws zaaj kws koj thov tuaj os, tab sis mas kuv moog pum ib zaaj kws has tas pom koj neej zoo, pum koj neej zoo, kuv zoo sab lawm no hos mas zaaj nuav yog tug kws hu ua Tij Lim xeem Lauj yog tug hu os, ces kuv thov muab zaaj nuav coj lug tso ua koj nplaj tug hab. Es yog has tas zaaj kws kuv tso nuav tsi yog zaaj kws koj thov tuaj no ces koj rov qaab sau ntawv tuaj dlua los sis yog ntaus xuv tooj tuaj thov dlua os. Es txua ntxiv nuav hos ces thov muab zaaj xuab paag xeev kws yog Tij Lim xeem Lauj zaaj xuab paag xeev kws lub npe has tas pum koj neej zoo kuv zoo sab lawm nuav coj lug tso xawv koj chaw ua koj nplaj tug hab tso txua peb xuav dlawg tau nrug koj noog koom kev lom zem ua ke txuas ntxiv moog. ua tsaug ntau txhua ib tug txiv tsev nyob txuas ntawm lub zos Mej Thov hom koj ntaus xov tooj tuaj has tas ob hnub nuav nyob txuas ntawm mej lub zos Mej Thov mas cov fuab cua kub kub kawg li nuav mas zoo sab kawg. Kws koj kuj tseev ntaus xov tooj tuaj koom kev lom zem qha txuas suav dlawg tau paub nyob txuas ntawm xov tooj cua ntawm nuav hab es txhawb zog txhawb sab pub txuas koj hab os. Hab ib tug phooj ywg hom koj siv lub npe hu ua Xob Nag Thoj no hom mas koj sau ntawv tuaj has tas nyob zoo os, koj nyob txuas ntawm teb chaws Los Tsuas mas koj has tas nyob txuas ntawm mej lub teb chaws ob hnub nuav kub kub hab suv suv kawg li nuav mas kuj zoo sab kawg kws koj kuj tseev sau ntawv tuaj koom kev lom zem qha txuas suav dlawg tau paub nyob txuas ntawm nuav hab es txhawb zog txhawb sab pub txuas koj tuab yam nkaus hab os. Hab ib tug phooj ywg koj siv lub npe hu ua Cha Nib Xaj Hawj no hom mas koj sau ntawv tuaj has tas nyob txuas ntawm mej lub zos Huaj Phwj Mais fuab cua thaum taav xu txov yaav mas kub kub kawg li nuav, tab sis mas yaav sawv ntxuv ntawd cov fuab cua kuj txag txag taab tom zoo hab. Mas kuj ua tsaug ntau kws koj kuj tseev sau ntawv tuaj koom kev lom zem qha txuas suav dlawg tau paub nyob txuas ntawm xov tooj cua ntawm nuav tuab yam nkaus hab es thov txhawb zog txhawb sab pub txuas koj hab os. Mas txuas hab ua tsaug ntau txuas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg hab kws mej kuj xaa xas tiv kaw ntau ntau kawg, txwv has cov xas tiv kaw me nyuam tub kam tas tuav lub huav cai los sis yog lub hauv sab hab cov xas tiv kaw kws yog cov txiv tsawb tej ntawd hom ntau ntau yaam xas tiv kaw kws mej xaa tuaj mas zoo sab kawg li os. Es thov ua tsaug ntau hab txhawb zog txhawb sab pub rov qaab txuas mej suav dlawg hab. Mas txuas ntxiv nuav ces yuav rov qaab lug tso ib zaaj kev lom zem kws yog thov tuaj ntawm ib tug txiv tsev xeem Vaaj nyob txuas ntawm lub zos Huaj Nus ntawm lub xeev Tam yog tug thov tuaj mas koj tau ntaus xov tooj tuaj has tas xaav noog zaaj kev lom zem kws yog tso Moos Xeem Thoj zaaj kws has tas khua kaab noog sab khua kuv sab nuav hom mas kuv kuj moog npaaj tau zaaj kev lom zem nuav lawm ces kuv yuav muab tso Moos Xeem Thoj zaaj xuab paaj xeev kws has tas khua kaab noog sab khua kuv sab nuav coj lug tso ua koj nplaj tug hab tso txuas suav dlawg tau nrug koj noog koom kev lom zem ua ke. Poj ncuag kho siab ces poj ncuag quaj quaj puag tim ntab tob. Ho kuv kho siab ces kuv quaj quaj hauv zos, ntshe yuav seev seev ntuj tshiab rov tawm ntuj no, ntshe yuav laj laj nyob txog ib chim ntuj so. Laus Yij kho siab lawm ces Laus Yij yuav kaug, ho kuv kho siab ces kuv yuav hu suav nkaus, ntshe yuav seev seev ntuj tshiab rov tawm ntuj tsaug, ntshe yuav laj laj ua neej mus txog hnub laus. Kab noog kho siab ces kab noog quaj tim plawv zoov, ho kuv kho siab ces kuv hu nkaus tim roob, ntshe yuav seev seev lub niag rov tawm lub xyoo. Ua neeg nyuaj nyuaj ces siab ntxhov li txoog. Laus Yij kho siab lawm ces Laus Yij yuav quaj, ho kuv kho kho siab ces kuv tsa ncauj seev suab, ntshe yuav seev seev ntuj nag rov tawm ntuj qhua, ua neeg nyuaj nyuaj siab ntsws los los quaj muag. Kab noog kho siab ces kab noog quaj tim dlawb zoo, ho kuv kho siab ces kuv hu nkauj tim roob, ntshe yuav seev seev lub niag rov tawm lub xyoo, ua neeg nyuaj nyuaj ces siab ntxhov li txoog. Laus yij kho siab lawm ces laus yij yuav quaj, ho kuv kho siab ces kuv tsa ncauj seev suab, ntshe yuav seev seev ntuj nag rov tawm ntuj qhua, ntshe yuav laj laj ua neej mus txog hnub tuag. Mas kuj ua tsaug ntau txhua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg kws mej kuj lug nrug kuv nyob ua phooj ywg thaum pib lug txug txhua thaum xaus. Hab ua tsaug ntau txhua mej suav dlawg kws mej kuj paab txhawb nqaa xuv tooj cua has lug Moob ntawm lub xeev Tsheej Mais. Taam sim nuav lub sij hawm kuj yuav taag lawm ces kuv yuav lug tso ib zaaj kiv lom zem kws yog Tsom xeem Xyooj, zaaj kiv lom zem kws lub npe has tas Ib sim kwv tij coj lug tso ua zaaj tom qaab kawg txuas peb suav dlawg tau noog koom kiv lom zem ua ke nyob txhua mo nuav lawm xwb os. Es tsaus ntuj nuav lossis yog mo nuav ces kuv yuav ncaim mej suav dlawg moog le nuav lawm xwb. Pig kig sawv ntxuv peb le maam rov qaab lug xws ntxwb dlua txuas thaum lub sij hawm 8 teev txug 6 teev tsaus ntuj nuav ces thov txuas kuas mej txhua txhua leej txhua tug txuas ntxwb txuj kev noj qaab nyob zoo, nyob zoo suav dlawg. Ib sim kwv tij nyob leej sab ntuj, txawm wb tsis yug tau ib lub plab, ib leeg niaj xyab noj ib lub mis, los wb koom ib leeg txiv, wb tej tso ntshav yeej zoo ib yam. Ua kwv ua tij sib nco luag no, tsis tau sib pom sib ntsib sib cuag, tsuas hnov lub suab nyob hauv lub foos, ua sim noog mog nyob hauv daim kav xev. yuav tau tsawg xyoo, yuav tau tsawg tiam, lub ntuj mas cia peb los sib ntsib, peb tej kwv tij mas tau ua ke, tau sib tuav tes hais lus luag ntxhi li yav tag los. Ib sim kwv tij sib nco luag no, tsem yuav nco nco mus tag ib sim, thaum twg av li lwj tsuj ua av, mam li nov qab tsis nco txog koj lawm xwb os. Koj puas paub hais tias txawm wb tsis yog ib tug niam xya, los wb twb yog ib tug txiv yug. Wb tej roj ntshai yeej zoo ib yam tij laug. Es thov koj rov qab los nrog kuv nyob, yuav tos koj tsawg xyoo, yuav tos koj tsawg tiam, lub ntuj mam li cia los sib ntsib os tij laug. Peb mam rov tau nyob ua ke luag ntxhi ntxhi li yav tag thaum ub, peb tseem li sib hlub os tij laug. Yuav tos tsawg xyoo, yuav tos tsawg tiam, lub ntuj mas cia peb los sib ntsib, peb tej kwv tij